ເດືອນເນາະ. ຊາກວ່າຫຼັງເຮົາບິດ ອ້າວແມ່ນ. Thấy chỗ này cũng có người quay được này, cho nó di chuyển.